Mi aziz bek, bugün bize Vijivanya Oyna Dim olamız mı? Kraftman'ın Mr. Mi? 7 çok mutlaştı mı? 7 çok mutlaştı, koru. Hadi bir şey koyup gibilik. Dostlar, alın size videoya gittik. Dostlar. Dostlar mı neresinde koyup aldı? Dostlar kazandınız, minsta koyup alayım. Minsta. Evet, dostlar mı ne kırdı? Evet. Dostlar, like guys, abone ol dedik. Dostlar, keşke video kaçan dedi. Birinci anlamda dedi. Sonra korkmadım. Birinci anlamda iyi. Hakkında dostum bulalı. Oyna. Sol. Dostlar, keşke zat kalkmadım. Dostlar, like, eğer 300 min like bulatın olsa mı? Ben 7. bölümünü kurum. Dostlar, mağam. Мен қолдап кетейік. Бүгін қараған. Бүгін подписчик болып, мен маркетингті маған лайк бар. Маған подписчикті лайк басаңыздар. Бүгін қараған деп келеді. Мен қонап келеді. Солардың. Алма. Мыңға келеді. Dostlar kız, bana 64 kut boğundan giyin, videonu kosam. Dostlar, bana kostuk videonu, bana jinap bolduk, bana kırstak buldu, tuğumuz. Dostlar kız, bana kız, uzun sütü jirte olayık, kız, kırstak. Kız, ne fıtkı var, olayık. Dostlar, bana kız, üyü soğuğa, jirte olum gerek. Üyü soğuğa, jirte, kırstak, olayık, kırstak, izin. Еще у вас его нужно посмотреть. Признать. Просто мне это скажет. А, ну, снег только с... О, мне нахуй туда шла. Достар, бұл Майнкрафтта сіз бейде. Достар, мен екінші арнам деген білесі бай? Екінші арнам. Бірінші арнам деген. Қазына екінші арнам деген болатын. Бірінші арнам деген. Нанды ауат алып. Ерона. Ерона қафа. Папа, мама. Жазас. Сөйт, алыңыздан бір зат жағат, соған басасыз. Кіріп кетеді. Так, нәкетлерді білейік. Мәлінді атқа Қазалып болғанның видеоңызды көрейін. Достар, үйге бұрып келді, қазір көріп қайтайын. Баға ешкім видео тұрып тұрсын. Видео түсіріп отқаным ғой. Достар, мен досым келді. Сардар деген. Сәлем. Қаз. Бүгін бола ма, білмейміз әке. Достар, стрим бола ма екен, білмейміз. Ал бізді әріп қойып тұрдым. Кет қо. Мен әрсіз қосам тұрдым.
Достар, кәдімі мен қарасы. Бүгін дұзым елді өзім қожызан ғой. Қашқым. Достар, мен әзім бұған мен ұлайсы. Нақы, сүкеді сүйесі олды. Мен бүгін сүйке апауызы. Достар, мүмсен? Мүмсен. Да, ой, мүмсен. Достар, мүмсен, мүмсен. Достар, өшіп қалу мүмкін шығар. Бұл үстіндейді Майнкрафтта өліп қалсаң видео өшіп қалу бірді. Видео не үшін көп? Видео так көрсерейін. Видео так. Өті бәс, нам бергіш шықсын аға. Биш мин болған шығар. Биш мин болған шығар. Мен жаңын. Жаңын биш мин семет кекесін. Биш мин болған шығар. Биш мин болған шығар. Биш мин болған шығар. Биш мин болған шығар. Биш мин болған шығар.